Kunalitu komuvuta Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino kuti angokhala leroli osayankhulapo china chilichonse pa zimene zochitika lero. Ndetu sakadazigwira munthu mpakana watulutsa chibaluwa kudzera kwa amene amamulembera makalatawo kuanyadira amayi malinga ndi kuti lero kuchitika zokhudzana ndi amayi. Akuti amayi mpakatu wakweza mmwamba elevated. Akuti ngatitu chitukuko chidzitheka kuno ku Malawi. Inanso opangitsa kuti zimene zitheka ngodya yeniyeni ndi azimayi. Mwalitu zambiri zimene wayankhula mkulu ameneyi kumakamba zoti zinazo ndi zotani ndeti zifotokozatu. Koma tupanga choncho tapanganitu subscribe ku channel chimenechi cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikupezani mosavuta. Tikukamba zotani kodi? Lerotu ndi pa 15 October 2025 ndipo mukapita pa Google ndi ukasearcha ikuwuzani kuti leroli ndi tsiku limene azimayi amenera azinyadulidwa kapena kunena kuti Women's Day. Ndekukhala tsiku la anakubala kuchitika zambiri kunjako mama wa lero ena mwinanso akufuna dzikonza kale mapate tunena pano. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anabwera ndi chikalata makamaka inu mudzichiona pa screen panupo. Ine ndekuti ndiuchiwerenga pa fonipa. Tichiwerenga chimenecho akuti chani: Office of the President and the Cabinet Statement on the occasion of Mother's Day. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, extends warm greetings to all mothers across the country. Akukambatu pachichewapo kunena kuti kuchoka ku ofisi ya a president komanso nduna za dziko lino. Ndipo nkhani iyi ndionena kuti ndi uthenga makamaka pa zochitika za tsiku la anakubala leroli. Olemekezeka a president a dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika iwo watu ndionena kuti akupereka moni wakatikati, moni wotentha kwambiri kwa azimayi onse dziko lino la Malawi. Mparagraph number 2 yo akunena kuti mothers are the cornerstone of our society, nurturing and shaping the next generation of leaders. Their selflessness, love, and dedication inspires to build a better Malawi. Okamba poto ndai pachichewa akunena kuti azimayi awa anakubala iwo watu ni ngodya za dziko lino. Kulera komanso kukuza mtundu wa zitsogoleri amawa. Ndipotu kudzipereka kwawo kwa toto moyo, selflessness, kusadzikonda kwawo, chikondi chawo, ndipotu ndi kudzipereka kwawo konse kwa mtunthu kumatipangitsatu ifeyo kuti mwina mwake tidzimva ngati tiyeni tikankhe ndipo timange Malawi wabwino, kumatilimbikitsa kumanga Malawi wabwino. Paragraph number 3 yo akuti as we celebrate Mother's Day, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika recognizes the vital role mothers play in our lives. May their patience, kindness, and resilience guide us in our pursuit of national development and prosperity. Pachichewapo nde akunena kuti pamene tikusangalala tsiku la anakubala lero, olemekezeka a president a dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika ndotito akuzindikira kufunikira kwa azimayi, ntchito yofunikira yomwe azimayi akhala akusewera m'miyoyo yathu. Ndipotu iwowo kudekha kwawo, chikondi chawo, kukoma mtima kwawo, kupirira kwawo ndikotitu kumakhala kukutilimbikitsa, kutitsogolera kuti no nde kuti tikhoza kumakankha
chitukuko cha dziko lino kuti chipite patsogolo, komanso ndekuti dziko lino likhale likumapambana mu zochitika. Paragrafu inayo ndipo tingoyimaliza yonse akuti, to all mothers, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika expresses his deepest appreciation to your tireless efforts. You will never walk alone. May God bless you and your family. Osaina nda Justin Adak K. Saidi, Chief Secretary to the President and the Cabinet, pa 14 October 2025. Pachichowapo kumakamba kuti chani? Akutitu kwa azimayi onse anakubala onse kunoko ku Malawi. Olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino, ndolitu akufuna kuwafunira ndithudi mafuno abwino komanso kuyamikira kuja kochokera pansi pa mtima kumbali yokhudzana ndi ntchito yotamandika yomwe amagwira, ntchito yomwe akhala akugwira. Ndipotu akuti inuyo anakubala simudzayenda nokhayi, mudzakhala ndiye kuti mukuyenda ndi dziko lino likuyenda nanu mu zonse. Mulungu akudalitseni komanso ndekuti adalitseru mabanja anu amene asayina chikalata chimenechi, okalemba okhawo akuti nda Justin Adaki K. Saidi amene ndi mulembi wamkulu mu ofesi imeneyi ya Peter Mutharika. Nkhanitu ndi imeneyo, uthenga ochokera kwa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kwa anakubala. Eya, tsikutu ndi limeneli. Chaka chilichonse timasangalala anakubala, wakondwerera. Koma kodino chaka chino muwakondwerera motani inuyo? Tikudziwa ena anakubala analisiya. Ayi, kumakhala kukumbukira ntchito yotamandika imene iwo adachita pa moyo wanu kuti mufike pamene mulipo. Ndipo kwa ena sadadziwe nkomwe anakubala, sadakule ndi azimayi awo. Ayi, alipotu anthu amene adathandizira kuti inu mufike pamene mulipo achizimayi. Kodi mmanyadira motani? Ndipo ena ndotitu ali pa banja, kodi azikazi wanu mmanyadira motani? Mwanyadira motani mtsiku la lero? Mwanyadira motani? Tsikutu la special kwathokozako azimayi. Kuchokatu ku Malawi Trends TV, kulinji online komanso Malawi Channel, tikufunirani anakubala nonse tsiku lopambana, chisangalalo chopambana, kudziwa zonena kuti ntchito yomwe mmagwira singafananizidwe pa dziko lonse lapansi. N'chifukwa chake mudzaone tsiku lanu limakhalatu ndekuti likupatsidwa moto osati masewera, limakhala ndi vibe yapaderadera kusiyana mwinaso ndi tsiku lokumbukira azibambo, Father's Day. Koma Mother's Day yokhande imagwedeza pena paliponse. Inutu tikufunirani zabwino zonse monga mmene tanenera. Tsiku limeneli kondwererani kulingalira kunena kuti ndi tsiku limodzi lomwe mungakhale pasi nkudziwa zoti inuyo ndofunikira moyo, ndipo ifeyo ndife chabetu kupanda inuyo. Tuzeni maganizo anu mu comment section. Makamaka tikufuna kunena kuti tafunirani mafuno abwino amayi anu kaya amene adakulerani, kaya mwina mungakumbukire bwanji ngati salipo, ngati adapezeko adatsogola. Mu comment section afunireni mafuno abwino. Happy Mother's Day amayi anga auje, kapena ndikukumbukira amayi anga auje mudagwira ntchito yotamandika. Zikomo kwambiri mu comment section. Lero lawotu azimayi special. Ndipo pamene tikupanga choncho, ngati simudapange subscribe, osayiwala kupanga subscribe ku channel chimene cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti